Nihin Bible thawngṭha chim ding i kaa tinhmi hi nihin kan Khrihfabu nih hin a herh rua tiah mah chim ding ah hin keimah hrimhrim zong hi kaa tlak lo nain a van chim ko tuah ning keimah nih chim ding hin kaa tlak lo sin keimah zong nih ka tlinh bak lomi a si i hi cu nan theih kan theih cio i ahohmanh zong an tlinhmi hlei khi si lo sihmanhsehlaw chim ahcun ṭha ko ti ka ruahmi pakhat cu atu thain kiptup hmailei hin kan Khrihfu nih zei ton lai kan hngal lo. Thil thalo zong kan tong kho men, harnak zong kan tong kho men, ngaihchiatnak zong kan ton kho men. Cucaah cun khi dai tein um ti vun ti caan khi si. Kan Khrihfabu chungah dai tein um law Pathian nih zeitindah a kan hruai lai ti hi hngak ti bantuk khi kan herh lio caan si rua tiah ka ruat. I bia ka khat kan chimmi ruang inn chung kha nu le va zong an hren kho ko cu si lo mei. Bia ka khat kan chim ruang ah hin inn chung khar lawng ha si lo minung pakhat zong khan nunnak a liam khomi si ko. Khi bantuk hin dai te kan um i bidawh dawh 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 in bia kan ruah lio caan le kan voi lio caan khi herh rua te ka ruat ca hihi ka van i thim i a si. Bible cazang ka van ka thimmi cu Matthai a ngan pasarih a hme pakhat panga ka lak a si. Bawi Khrih i tlang cung cawnpiaknak khi sermon i mong tlang cung cawnpiaknak kha a si i hihi an chimmi tampi nan theih cang lai i mah ka te kha nihin ni ah hin tawi tein chim ka duhmi a si. Ka van rel lai. Pathian nih an soinak hnga lo mi va soi hna hlah. Midang na soi hna ning te khan Pathian nih an soi lai i midang cung i na hmanmi tahnak te kha Pathian nih na cungah a hman ve lai. Na mit chung i a ummi thingtan kha ruat ṭung loin zeicahdah na unau mit chung i a ummi mithur mithnawm te kha na zoh? Na mit chung i thingtan a ummi um ko buin zeitindah na unau cu na mit hnawm cu in ceihpiak ning na ti ngam? Midepde pa, na mit chung i thingtan kha chuah hmaisa law pei na unau mithnawm cu fiang tein na hmuh lai i na coihpiak khawh lai cu. Biaṭha, biadawh in kanmah le kanmah hi i chawn hna u sih ti hi kaa tinhmi cu si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Mah thai ngan pasarih pahatin hleinga hi tha tein ka leh la. Commentary zong khi nan kan cawkpiakmi um i maw? Cawk ṭhaṭha kan nei tu hi. E pahnih pathum kan nei. E kan zoh kan rel chih i ṭha tein kan khi background zong zong vialte in kha zoh dau in hihi ka tim tuah. Ni ca ti cun khi kan zapi in a bik kan Laimi nih kan herh. Atu ah kan raldohnak i problem cu zei si ti cun atu i kan atu i ka chim dingmi problem hi si. I kan khi kan lungput tlawmpal te kan voinak kha. Mata cun hi kong hi van chim ka duhmi cu si. Bia ṭha bia dawh in i chawn selaw bia ruah u sih, i soi hlah u sih, i sel hlah u sih, i ti hlah u sih, i nahchuah in bia fakfak in i ti hlah u sih ti hi ka chim duhmi cu si. Mai hi 2000 COVID lio khan online ka rak chim bal cangmi si. Mah khan atu i cungnung pi nih khin cungnung nu nih khin comment te online ka chim lio ah a pekmi cu ah mah phungchim cu ka chuah kan tu tiang ah hin mah tluk phungchim ṭha ka ngai bal rih lo tiah a rak comment ni ka philh kho lo. I kum thong hnih lio kan si. Cu lio ah mah hnu ah khi amah taktak hi si loin amah a cheu te kha khi ka lak i ka chim bi a um. E calo cu atu hi a vei hnihnak sermon ka tuah salai. Online phung ka chim lio, online in in ka chim lio cu minung tlawm te lawng nih nan ngai i maca cun atu hi tha tein ka chim lai i hi kong hi sermon kha i a tampi um i an an khi a ṭialtu pawl nih an van chimmi chungah khan tampi an tinhmi cu um. Sihmanhsehlaw hi te hi ka duhmi Jesuh nih tlangcung cawnpiaknak i a hmanmi a cawnpiakmi a si i a background ah Jesuh thinlung chung ummi cu zei si ti cun Farasi mi hna nih anmah khi an thil tuahmi kha i bochan in he Bawi Jesuh Khrih le a zultu pawl le kha he chet an rak soi hna, an rak thangchiat hna i an rak doh hna nak kha background in le cun nar prophet hna pawl nih i rian an tuan tikah an rak i uar tuk i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih hihi cu nan thiang taktak lo dakaw ka theih ko dakaw kan hngalh ko dakaw nan thiang taktak lo hi nan thurhnawm khi kan thiang seh tiah nan rak tim nan ti ko na tein ai thing tiang an cheu ha nan pek ko na tein kal uk ning pi nan lemh ti bantuk pawl rak ti hna mi background khan in hi a chimmi a si i phun thum in a ṭhen i a chimmi ah hin pakhatnak cu mi a soimi hna hi soi tiah a ṭialmi a um i bia a ceih timi in a ṭialmi um tak ve ah a chimmi ah maw mi khi bia va ceih hlah u ṭial zong bia an ceih bantukin sungpit ṭhet va pe hlah tahchunhnak ah kei cu ka piangthar nih cu piangthar lo tiah kan timi khi mi bia kan ceih a si. Tahchunhnak ah hika hin Pu Van Uk hi a piangthar lo tiah kan ti si ahcun a sual bia kan ceih si ko. A sual tiah kan timi kha si. I khi bantuk kha a chim duhmi cu si. I Farasi pawl nih khan mi kha he chita nan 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 thiang lo nan vei lo an rak timi hna le cunin nar prophet pawl hna nih khan he chatiah an rak timi hna kong ah khan ahohmanh a thiang hlei kan um lo dakaw ahohmanh a ding hlei kan um lo dakaw ahohmanh hi a ṭha hlei kan um lo dakaw Jesuh Khrih nih ngaihthiam ciomi lawngte kan si ti hi an chimmi cu si. Reverend Ceu Ham nih chimmi cu mi soinak kong hin a chim i tahchunhnak ah chat chairman pa cu khi mi a soi tuk tiah kan hoi soi ve ti mi a soi tiah kan ti mi hna mi khi kan hoi soi ve mi hna khi kan i khat ko ee ti kha si mu chim duhmi cu mah kha Jesuh Khrih chim duhmi cu mah kha si i a mi khi khi a sual tiah kan hoi timi hna i kan timi hna kan mah nih khan bia kan ceihmi hna kha a si ti cucu atu a tang ka van chim te lai i mi bia va ceih hlah u mi va soi hlah u ti tlangkung cawnpiaknak he a chimmi a si. Pakhatnak ah mi a soi i bia a ceihtu hna khi mi zeidah an si timi khi Bible nih a kan cawnpiak ummi makha a chim. A pahnihnak ah silole mi nih an soimi pa an soimi nu kha tah mi zeidah a si timi pahnih a soitu le soimi pahnih kha a langhter. Cu tikah mi soi hi zei ruang ah dah kan soi i timi te kha a van langhter kha kha chim khawh kaa zuam lai. Minung kan nunnak ah hin midang chambaunak kha na chambau, na tlamtling lo ti chim hi kan i nuam, kan i lawm. Evangelist ka si, mi a soi bak mi ka si cu. Evangelist background ra mi ka si. He, Khrihfabu kha an sualnak soi hna, an tlamtlinnak soi hna i evangelist cu mi soi deuh kha kan zia ak cang i cu background in a rami ka si tikah chim ding ah kaa tlak lo ka ti mu. E chim ding kaa tlak lo sihmanhsehlaw a herh caah keimah ca he zapi ca he ka chim lai tiah ka timi cu si mah kha rak thei hmasa cio lo mu. E aho paoh kan hi cu kan i mih dih ko lai. A thiang hlei kan um lai lo, thiang hlei le tu keimah hmanh hi zakhat ah 70 cu kaa mih cia cang cu mu. Ka chim ngam lai maw ti hmanh ka ruat cu. Chim fiang nan si ve ko lai. Ma ca cun kha kan zapi tein mi aho hlei sila kan zapi tein kan i mih dihmi thil si ti ka hmuh caah le hmailei zongah minung phat bia kan chim ruangah innchung kha zong kha khi piahna um khomi si. Minung phat zong thi khomi si caah biachim i ral ding usih, mi va soi hlah usih, mi bia va ceih hlah usih, Pathian nih duh lo tinak kong kha si. kha a hmaan lo hmaan lo ma din tuam ṭha lo tiah mi a ti lengmang mi hna pawl hi ma zeidah an si ti ahcun ti i ka hin man chimmi minung kan nunnak ah hin midang va soi le mi thang va chiat le mi tlamtli lonak va chim khi a nuam tuk tiah minung nih hin kan ruah. A nuam tuk i cun kanmah nih kan chim tik kan ka zong a thaw i a nuam khakha khali kamen. Sihmanhsehlaw mi nih an kan soi, an kan thangchiat, kan tlamtlin lonak an chim tik ah kan ngaih a chia i kan ning a zak i kan lung a fak. Kha pahnih mu. Hi hin a nuam, hi hin lung a fak, ngaih a chia. Cu pahnih cu kha a ummi cu si. I kan ngaih a chia, kan lung a fak i kan i nuam lo. Zeicahtiah kan santlaih lo nak an van chim tikah khan ti. Cunin hi bantuk a chimmi hna pawl hi zeidah an si ti ahcun a ti. A fim deuh lomi kan ti lai cu ke kanmah Laimi kan ti lai cu. Atu Mirang hna pawl le ṭhangchomi pawl nih hin cun mi va soi, mi va thangchiat, mi ṭhatlonak va chim le va hi cu a fim cangmi ṭhangchomi nih cun pakhat hmanh an ti lo. Tahchun dak hei kio te hai ti bantuk i khi mature cangmi pawl miphun zong ti lo sihmanhsehlaw Laimi zong cun khuate lei in hoi ti bantuk zichin ngei deuh lomi pawl nih an tuahmi a fim deuh lomi cun hawi a phan deuh lomi mi nun a hngarmi an sining nih an tlai lo deuhmi pawl nih khin mi an soi. Santlai le nih cun mi an soi lo. Santlai lo deuhmi le mi hnu a ummi, mi a phan deuh lomi, mi nun a hngarmi nih khin anmah lungtlin lonak inn a khatmi an si. Nahchuah entainak kha an nun ah a um i a khat tuk ruangah le an nun ah a liam in a liam tuk ruangah khan cun khi physical lei chambaunak siseh tampi hun ngeih tikah khan damlonak kan ti lai cu mu, a pum zong hin damlonak a hun ngeih tikah khan kha khan a chuakmi a si an ti. Nung khuaruahnak lei in hawi an tluk deuh lo caan si ma kha theihthiam an har hna i ti cun an soimi hna kha si tiah an dirhmun kha an langhter. I cutikah cucu kanmah Laimi cu kan theih Laimi cun a khat in a khat lai ti cu fiang cu mu. Khi miphun ṭhangcho lo rih lomi Kawl miphun nak zong ṭhangcho deuh rih lomi kan si caah khan mah ca tuk lungput kan rak ngeih rih ca le kan ṭhancho deuh rih lo caah khan a si. Cunih cun problem a chuahter i ca si ko timi a si. Cucaah Khrihfabu zong hi, cucaah khua zong hi, cucaah sang le veng zong hi, cucaah miphun zong hi kan hon te nau deuh i mi kan hngar hoi kan phanh lo deuh poah ahcun a buai, kan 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 khi si hnahnawhnak in a khat i cucu si. Kha khattelei ah an soimi hna minung khi mizeidah an si tiah a van langhtermi cu mi nih soimi le mi nih thangchiatmi le mi nih ceihmi hna minung khi mizeidah an si ti si ahcun Pathian nih a cawisan cuahmah liomi hna an si ti si. I Pathian nih a cawisanmi pawl hi thangchiat nan tong lai. Pathian nih thlua chuahmi pawl khi thangchiat kha nan tong lai. Nan kong tampi nan ceih lai. I kan nih te hna pawl cu ahohmanh an kan ceih duh lo cu mu. Sihmanhsehlaw Donald Trump te hna pawl, John Biden te hna pawl, hoi ti bantuk pawl khi chatiah an kong he kanmah te hna man nih he chat kan ceih hna si lo mei. John Biden tarpa i bia chimmi zoh tikah hin a fi bak a fi cang sa ko lo, tuan ei ngol sala than han keimah man a zai ka zai chan thap cu mu. Donald Trump a bia chia tuk eh US hruaitu ding ca cun sa ko lo eh ti na hin he chat keimah te hman ni hin ka hoi ceih cu i cucaah cun mi nih thangchiatmi, mi nih a kong ceihmi si cu i lawmh ding si. Ka han a rian ka vun rel lai mu. Cun midang nih an kan soi i an kan thangchiat ah khin fakpi in kan thin a hung, kan ngaih a chia, kan lung a fak tuk ve tawn. Mi soimi le a thangchiattu kan si cu santlai lo kan sinak a langhtertu kha si ko, a fiantertu kha si ko, a ti. Cun mi thangchiat kan hman si si kan cun mi kan man thangchiat bak si kan cun aw hi nu hi pa hi cu hawi a tluk lomi santlai lomi fim deuh lomi a si hi ta ti kha a fimmi nih hngalh a si. Zagan cun hngal lo maw? Sihmanhsehlaw kanmah le kanmah kha kan i thangchiat mual kan i phoh kha si ko a ti. Sihmanhsehlaw mi nih soimi le thangchiatmi si cu a ti. Pathian nih a cawisan lio cuahmah mi an si ti kha a lang. Pathian nih a cawisanmi tahchunhnak ah ka hin cha chairman maw chair sa secretary maw atu hin he chutiah mi nih ceihmi le ceihmi nan si ko lai. Nan lung chung te nan hngalh awk oh Pathian nih a cawisan a ka duh. Pathian nih hman cuahmah a ka duh timi kha hngal u a ti. Cun an nun a dammi nih mi thang an chiat in mi kong an ceih lo a ti. Hi Mirang holh an ṭialmi te kha ban fale ca ka man rel tek hna lai. Keep yourself enough respect to walk away from someone who, does, who doesn't see your worth. Ti. I khakha pronglong si sen ka thiam ka vei khawh lo men mu. Keimah tin ka van leh ve na ṭhatnak na sunlawinak a theithiam lomi hna sin khan lamhlatpi ah va um ko a ti. Chim duhmi cu na si kho lo si kho lo tiah soi lengmang an soi lengmang mi pa kha khan in a hlatpi in va um ko. I chim duhmi cu va naih duh hlah va naih duh hlah le cunin khi khi ka man ka man ve lai amah ṭial ning tein mah sin mah hna sin khan mithmai ṭhat hmuh vaa tim hlah. Mithmai ṭhatnak an in pe hlei lai lo. Cun teirul cham ding in vaa tim fawn hlah. Va lehrul fawn hlah, teirul cham dang kha vaa tim fawn hlah. Zeicahtiah na thang an chiattu pawl hi nangmah nakin an niam deuhmi an si ko. Na zei va poi hlah. Na thang an chiatmi pawl kha hnulei ummi, nang sining an hngarmi, an soimi kha nangmah nak a niam deuhmi an si. Fim lo deuhmi an si zungzal ko lai. Cucaah na zei va poi hlah, an in phan hlei lai lo ti. Mah hna nih khan an in tei hlei fawn lai lo i an in phan hlei fawn lai lo. An umnak hmun tu ah khan an um zungzal ko lai a ti. E cucun mi nih an kan soi tikah kan lung a fakmi kha an in soi hna tikah nan lung kha fak duh hlah u. An in thangchiat hna tikah nan ngaihchia hlah u. Mah hna kha an in phan hlei hna lai lo. Nan nakin a niam deuhmi, nan nakin tlamtling lo deuhmi an si. Mah khan an um zungzal ko lai i, a ti. Cun mi nih an in thangchiat ning kha ka thangchiat ti hna hlah seh tiah thlen zong vaa zuam len duh hlah a ti. Ka thangchiat hlah seh tiah va nawl len hlah, va kom len hlah, a nunnak zong kha va thleng kha vaa zuam len hlah a ti. Zeitindah ka, ka ṭhancho chinchin lai, hmaiah ka kal ding lam ah hin ka kal khawh chinchin lai ti tu kha vaa zuam law a ti. Mi nih an kan thangchiat tik le mi nih an kan soisel tikah khan zei hen tahchunh ti cun lo kan thlawh tikah fikfa nih kan kan seh kan kan che he kan i bengh si kan cun lo hma cu um kho ti lo. Hi kan fikfa ra lai bengh hau lai kan ra lai bengh hau lai hnu ah hmai ah tin ra lai i mah tikah kan lo hma tu kha a kan colhter e. Cu bantuk cun in vawlei ah kha thangchiatnak siseh soiselnak siseh a phun kip cu nan ing cio kan in cio cu maw ho paoh minung paoh kha mah kha vialte kha i ven in um hlah seh tiah kha si lo in naa tinhmi hmailei ah ṭhanchonak lam tu khan direct in kal thluahmah ko law cuti cun na ṭhangcho lai e na lan ko lai e vawlei ah mi nih soinak thangchiatnak kha cu bai ah biapi in chia hlah na teng hnu ah ummi an si ko an phan lomi hna an si ko a tenau mi an si ko caah mah khan an chim lengmang te deuh lai i anmah tu khan tenau te deuh lai i a khi dawh lo ek ce in ti maw ce pa a ciat lo ek ce in ti maw ka si ka ve phungthluk bia kan rak nei. I cepa a ṭiat lo ah ek aa ceh ti bantuk khan in a tlamtlin lonak tu kha a chuahter a chuahter lengmang lai dawknak kha ti khan a cang ve ko lai ti chim duhmi a si. Mah ca cun atu ah hin mi nih soi lomi nan um lai lo. Nan zapi ten soi lomi nan um lai lo. Cun in mi a soi lo nan um ve lai lo. Kan khat dih. Keimah zong ka si ve. Atun mi a soi bikmi hin aa pummi vialte lakah hin keimah hi a tam bikmi soi si lai. Evangelist ka si lio zong ka soi tuk. Atu zong ah si ko. I mah kha kha chungah khan zeitindah kan dirhmun si ti ruat zau in zeitin kan kal kan, kan nunnak hi zei ruang ah dah cuti cun mi bia an ceih hna, an soi hna i an phun, an zai, an tlawn ciar timi te hi ka van chim ṭhan lai. Mi ṭhat lonak va chim santlaih khi khi zei a si ti cun santlaih lonak mi khi va chim, mi an ṭhat lonak va chim, mi san an tlaih lonak va chim, mi an an tlamtlin lonak va chim khi kan caah santlaihnak pakhat hmanh um lo. A miak mi um lo. A pu, a pu a rian hlei kha a si ti si. I mah ca cun zei he dah ka van tahchun lai ti cun telephone hen tahchun. Telephone. Zei ruang ah ti cun anmah chambaunak kha a tam tuk ca le an lungretheihnak tam tuk ca le mi nun an hngar tuk caah an nun thilri tuk caah khan khiti khan an phun, an zai, an tlok, an ciar i ti cun mi an soimi kha si ti si an nun thilrit mi hna an si ti si mu. Zei ruangah an nun thilri ti si ahcun a herh lomi ti ka si. E pakha telephone bantukin an tahchun. Telephone khi a ti app an ti bak khi app tam tuk kan download tikah app tam tuk kan van download tikah a rit si lo mei. App te hna cun store zei si software an ti ma. Software le app tam tuk kan von download a si ahcun mah kha wei ah kan phone kha a rit tuk i a caan ah a mui dup rian ṭuan kho lo. A caan ah a rit ti ti cun um i khi khi a thil rit telephone kha rit tuk i khi a cawlcang kho lo. Van ṭuan zong ah a rang lo, a nuar he chata a ngiam hnaw le a thaba a re thei i cuti cun telephone a ba. Zeiruangah tiah cun kan herh lomi app tam tuk kan download tikah telephone chungah um tikah telephone a thil a rit, telephone a tha a ba i a ngan a dam lo. Cutin problem telephone ah a chuak. Piahtana a chuahter ti si. Cu bantuk cun minung nunnak ah hin kan herh lomi thil tampi kan nunnak kan thinlung chungah kan chiah caah khan kha kan thil a rit, kan lungre a thei i problem chungkhar khar siseh, Khrihfabu siseh, tlonlennak siseh kan chuahpi in ti. Cu problem pawl zei si ti cun app herh lomi app tete kan dong lo i kan chungah phone chungah um bantukin ti. Cu ve bantukin kan nunnak ah kan herh bak lomi thil tampi kha kan chungah khan kan i dong lo ve, kan i chiah ve. Cucu zeidah si tiah cun a tampi lak tahchunhnak ka van chim lai. Na herh bak lomi maw? Kan herh bak lomi kan nunnak ah kan herh taktak bak lomi hi tampi kan i chiah ruangah kan thilrit ve. Cucu pakhatnak ah mi cung cuan duhnak si. Na herh lo cu na va cuan zong a zeipi pa ka chuak lo. Sihmanhsehlaw mi cung cuan duhnak hna kha kan thinlung chungah khan kan i, kan i dong lo. Mah cunin minthan khawh ṭung loin minthan duhnak. Zeitindah ka minthan lai tiah i zuam lei tu si loin he a duh lawng kan duh i cutikah minthan duhnak hna kha kan i dong lo. Mah cunin rumnak duh, rum duh, rianṭuan huam ṭung loin rum duhnak te hna kha kan, kan thinlung chungah kan chiah. Mi va tei duhnak hna kha kan chiah. Mah cunin Pathian nih a kan ser cangmi kan mui te kha lungtlin loin van i dawh tuk duhnak hna kha kan hon duh tikah san na ker lo lo kan ker hna kha tin kan koih thulh, mit hna kan suai thulh, mit hna kan ti kan uai thulh ti khan thaba thil a rit tuk ti cun dawh tuk duhnak hna kha kan mun kan kan thinlung chung khan a khat. Nawl ngaih duhnak hna kha a khat. Cuti cun kan herh taktak. taktak lomi kan nunnak nih a herh taktak lomi kha a tam tuk te kha kan i chiah kan i zawi tikah kan tha a ba i piahtana kan chuahter. Phone nih piahtana a chuahpi bantukin kanmah zong kha cuti cu kan thil kan tha a bat caah khan piahtana kan cang. Piahtana chuahpitu ah kan cang ee an ti. Cucaah cun kan telephone chung a ummi app tete pawl vialte kha kan phiat dih, kan delete dih, kan delete dih, kan delete dih i a herh taktak mi te kan chiah a si cun a zaang i phone kha a zaang i rian a ṭuan kha a tlam a tlin bantukin kan nunnak ah minthan duhnak, rum duhnak, mi cung cuan duhnak, mi va tei duhnak, ma cunin a herh lomi mi nih ka thangṭhat hna seh ti duhnak vialte kan herh tak lomi kha kan delete dih, kan delete dih i kan herh taktakmi angki e tirawl le ca zohnak e zeinak e ti hna pawl kha kan i chia i kan rian tlamtlinnak le ṭhanchonak le i zong vialte kha kan i chiah a si si han cun kan nun hi a zaang i kan ngan a dam mi problem piahtana timi kan chuahpi kho lo. Kan phun lo, kan zai lo, mi cung zongah thinhunnak kan nei lo, mi va ti le va soi le mi va thangchiat le mi va cong oi zong kha kan huam lo i dai tein an um ee a ti. E cucu pathum cu a van fianter mi cu si. E khakha ning cun a tangah a van chim rihmi cu Tahchunhnak a pekmi cu voikhat cu Jesuh Khrih nih a tahchunhnak a pekmi a si. Judah mi hna nih Farasi mi hna nih hmuh an tlaih i an chuahpi Jesuh sinah khan khah mi hi Judah phung in cun a sual bak tiah bia an ceih cu mu. I a sual kan in chuahpi hi a palh bak hmaan lo bak ma si tling lo bak ma si ka theih bak hi kan hmuh hi kan chuahpi hi a sual kan theih hi a sual kan hmuh hi tiah Jesuh sinah an chuahpi tikah mah khan Jesuh nih a timi hna le khakha tahchunhnak ah mi kong kan ceih mi hna sual kan va puh mi hna kha tahchunhnak a pekmi ah An in chuahpi tikah Jesuh nih khan, "Aw, mah minu hi ziah pa he an sual an ti ziah pa an chuahpi ṭung lo. An chuahpitu zong kha va si lila hna san hngalh lo. Mah tikah minu a sual kan chuahpi hi a sual lio kan tlaih tiah a titu hna kha Jesuh nih a van zoh hna tikah hin zeidah an tuah ve ti ahcun mah nak sualnak tampi an rak tuah ve. Haikung tang zong an rak tuah ve ko. Thingbur tang zong an tuah ve ko. Zanmui zong an tuah ve ko, an rak tuah ve ko ti si. Cucaah cun minu tu kha a sualnak an van a sual lio an poh ruangah khan an chuahpimi si. An poh lomi a sual aa thupmi hna pawl tampi an um lengluang ee khakha Jesuh nih fiang tein a hmuh. Nanmah nanmah hleng hlah te kan hnulei ah thawngṭha ka chim kha mu. I hleng hlah u, Pathian nih a kan theih dih ko hi ti kha. Cu bantuk Jesuh nih khan ṭha tein hmuh dih mi na a sual hi tiah a titu ding ah hin kanmah hi kan thiang hlei lo ti chim duhnak a si. U le nau hna, fale nau hna, a thli tein kan tuahmi a paoh kha kap dih siseh tiah in ti hna selaw a ngak taktak mi ngam ka ngam lai lo. Ka ngam bak lai lo. Thli te kan tuahmi maw kan thuhmi hi sel kan zapin aho a ngam mi nan um lai lo. Tlak kan sual hi a khat dih cu Jesuh nih chim duhnak cu si. Voikhat cu pastor pawl khual kan tlawng hna, tampi kan tlawng hna. Gospel kan kal hna i mah khan beu abor pa te khua cu lungpang maw lungpang ah kan phan ah khan khuava ngeimi nu um. Khuava ngeimi na khuavang kha chuak ton zom chuak lo cu mu. Mah tikah mah kha khuavang ngeimi nu sin khan kalpi zu van tul te khan khuavang chuak i tuahter kan vei ah thlacam piak le van i tuai tam le khan mah khuavang a ngeimi nu nih khan mi an sining vialte kha phuan dih ti si cu a chim dih a hngalh dih an rak tuahmi vialte kha hngalh dih ma za cun mah kha va kal ah khan cun nan sining vialte an chim dih hna lai an phuan dih hna lai ti khi si. Reverend Ceu Ham te pawl te ah khan zathang khi a thluak te zer ngai cu ma khi an foreign zathang in khin kha angam in an um maw keimah nih zu ka chuah lai ka tul lai i pastor rau kan kal hna lai voi ah ini pa nih thla cam seh a khuavang thawl seh kan zulh cio lai ti ka si kha pakhat nu pakhat sual phawn ning ca ham ngam bak lo kan kal le zathang nih cun le keimah le ceu ham cian khan te lai mu ti Mah nu nih a ka puan i van ṭha nu he kan piah na cit cet si siat si zathang nangmah sual ko si ta lai hi e zul kan zul hna lai sihmanhsehlaw thil phat phat ka ton sual le harnak ka tuah sual si si cun zathang nangmah he te khan si te lai tiah a ti ka philh kho lo an kal Zei ruangah pastor tampi kha kan kal ngam kal ngam a si lo mu kha cun pathum lawng kan kal mah ca cu kan sualnak ah khan dih pastor zong sualnak van phuan ning taktak ah khan cun ka ngam kan ngam bak lo kan nga ka ngam lo keimah ka ṭih ko a phuang te sual hnga maw ti hi kan thin phang ko i mah ca cun a chep dingmi hi kan um lo ti i hngalh kha Pathian nih a kan fialmi Jesuh nih a kan fialmi kha a si. Atu hin na thuhmi sualnak te hi an in nih lo ca si ko cu si lo mei na thuhmi sualnak te hi an in phuan lo ca dawk a si ko cu. Cucaah cun kan sual cio ko caah mi kha na sual e, na pal e, na ding lo e, na hmaan lo e, cuti cun na si e, na santlai lo e, na hrut e tiah hohmanh chim ngam ding kan um lo caah chim ti hna hlah usih ti kha van langhter ka duh cu si. Voikhat cu Jesuh Khrih le khual a hawile pawl zultu pawl kha khual an tlawng. Vawlei a si bantukin a thur a hnawmmi tampi kha an hmuh. Cu chungah an hmuhmi pakhat cu zei a si ti cun uico a thumi kha an hmuh. An vapa sual i a thu i hei a thu a thu tiah an ti. A nam tuk e tiah an hrial i cuti cun a thu a thu a nam e tiah an ti. Cu lakah Jesuh nih ai zoh i zeiti si zeiti si zeiti zoh i khi uico thu um khi khi a nam tuk tiah a ṭhat lonak kha a thutnak an ti an phun an zai an tlawng an cel lakah Jesuh nih timi cu e tak e mah uico hote cu a va dawh tuk khi a hote pe a dawh tuk khi var ve te in a ti. Khakha nang le kei a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah cun kan ṭhatnak, kan i dawhnak, kan tlamtlinnak te cio hi kan unau hmu selaw a marulu i khi a ṭha tuk ka timi cu khalkhat zawn kan ruat hna, kan i dawn hna. He chitiah khi kan si herh ni tete pawl zu sai kan ti, va sai kan ti, sen tok e kan ti, kan na pe kan na chan na i kan ngeih chun mi te kha ka si cu. A tampi kan ngeih mi si lo. Kan ngeih chun mi thil fa tete kha ṭhatnak kan tuah cu. Cu bantuk cunin kan ṭhatnak thil hme tete tu hi he chata i lawm hna usih law cucu a tuahmi si kha tuahmi cu si kha tuahmi cu si kha tuahmi cu si ti khan voi hna si law cu kan ṭhatnak tu te tu hi i kawl cang hna usih. Keimah pa un mu nan ṭhat lonak ko tam tuk kan chim mi hna um ka theih ko cu. Chim ko cu mah kha ka chim ngam lai maw chim ngam lai lo timi khuk ka ruat ka ruat in ka ṭih cu. Sihmanhsehlaw tu ri te hinin ka rep bak ve lai ti ka zuam ve lai, rem ka zuam ve lai. Rem cio kan zapi te in rem hna usih. Midang phat kha va puh hna hlah usih. Taktak ti lo cun kan si cio cu salomei kan zapi te mi soi lawng te kan si, kan khat dih. Tahchunhnak ah Ruth nu nih mi a soi. Ruth nu cu mi a soi tak soi chin mi cu kan khat cang salo mei. Amah hi kan degree a khat bak. Cu bantuk cun kan zapi te hinin kan khat dih ko caah hmailei ah kan chung a ummi delete awk a herhmi vialte, kan herh lomi mi cung cuan duhnak, mi uk duhnak, minthan duhnak cu vialte kha delete dih selaw kan thi kan dihter tu lungria kan theihter tu vialte kha delete dih hna usalaw zaang ten kan herhmi taktak te he nung selaw Pathian ca hin a ṭhatnak uico ho a ṭhatnak te tu hi hmuh zuam hna usalaw cuticun Bawi Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak hin kan kan cawnpiakmi chung hin kan lut lai i kan nun a dam lai. Mi kan soi lengmang hna nak le mi a hmaan lo, a piangthar lo, a ṭha lo tiah mi bia kan ceih lengmang nak hi a chungah hin ṭha tein kanmah i hmu hna selaw Jesuh nih a kan soi ve nak hnga lo. Mah a van chim ṭhan mi ka van hrelhmi cu mi kan soi kan soi hna i kanmah kha kan tlamtlin kan hngalh lo tikah Jesuh nih a van kan soi ve tikah khan kan celh ti lo. A har tuk cang. Jesuh nih bia mi bia kan ceih kan ceih hna a kan ceih ve tikah khan cun kan ca a har tuk cang. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan soinak hnga lo, Pathian nih a kan ceihnak hnga lo, Pathian nih a kan soinak hnga lo, midang soi lo tein kan um lai, kan ngan hi a dam ko lai. Midang ṭhatnak tu hi tampi chim khawh zuam hna usih. Bia dawh, aw dawh dawh, ka dawh dawh tu in kan i chawn i bia cang hna usih ti hi nihin ni ah tawi tein chim ka duhmi cu si. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi ka lawm.